Comme sortie des brumes d'un mirage oriental, la citadelle égyptienne s'effrite sous un soleil triomphal. Les pluies diluviennes ont raviné, ridé l'ancêtre endormi. Ses fortifications de terre et de sel, mangées par les siècles, l'enveloppent encore, bien que de larges brèches la déchirent. De ces pans de murs déchiquetés, on embrasse Siwa, l'oasis ensommeillée, lovée dans un bout du monde frontière, autrefois carrefour de routes caravanières. L'imposante vieille dame, rescapée du désert, émerge d'un océan de verdure qui s'est développé grâce au miracle de l'eau et au travail des hommes. Accompagné du parfum sucré des dattes, on se rend à pied avec l'humilité d'un pèlerin au temple d'Amon, célèbre lieu de culte au VIe siècle avant notre ère. Alexandre le Grand, fils de Jupiter, vint consulter l'oracle du temple afin de légitimer son pouvoir et son règne en Égypte. Au seuil de l'enceinte sacrée, on reste silencieux, comme pour sonder dans la pierre antique la parole divine que délivrait le grand prêtre aux voyageurs. Sur ce lopin de terre berbère, les morts et les vivants sont intimes, familiers les uns des autres. Du haut de son piton rocheux, 1500 tombes gréco-romaines déchirent la colline qui couronne une forêt d'un vert lourd, accablée par la chaleur pesante d'une fin d'après-midi. Non loin de la nécropole, des palmiers aux courbes fantasques se reflètent dans les eaux chaudes du bassin de Cléopâtre, où les ablutions royales ont laissé la place aux bains tapageurs de quelques rares touristes. Bordés de falaises qui prennent des allures d'immenses vaisseaux de pierre abandonnés par la mer depuis des millions d'années, les lacs qui encerclent l'oasis se meurent de solitude. En fin de journée, à l'heure où l'horizon s'apprête à engloutir la boule de feu, le regard est envoûté par les noces sans fin de la terre et du ciel. Un paysage aux couleurs éclatantes ceinture Siwa. Au cœur d'un vide somptueux, les premières sentinelles du Grand Sahara, aux crêtes acérées, semblent trancher le ciel. Dans cet univers démesuré et absolu, quelques coquillages fossilisés, orphelins de leurs os, caressent le sable chaud qui court vers la Libye.
On dirait qu'une pluie de cailloux s'est abattue sur le paysage. C'est le désert noir, là où une succession d'anciennes collines volcaniques coiffent leur sommet d'impressionnantes perruques de basalte. Une multitude de petites concrétions monolithes a poussé de tous les côtés. Dans la lumière rasante du soir, ces habitants de calcaire se sont parés de leur habit de fête. Postées en plein cœur du pays des pharaons, les falaises crayeuses du désert blanc piétinent une terre couleur pain d'épices. À l'ivresse soyeuse du sable succèdent les sursauts d'un sol de pierre rugueux et brillant comme du métal. Les rochers coulent comme des névés, des vagues aux allures de meringues viennent mourir silencieuses sur un tapis de sable doré. Dans le silence minéral des lieux, des fantômes de craie semblent danser sur un horizon sans limite. Sculptées par le vent, ces silhouettes, comme saisies en plein mouvement, semblent les œuvres inachevées de quelques divins géants. Mais bien trop vite, les sables s'éloignent et le silence se fissure. Soudain, la ville apparaît, et comme au temps des caravanes, les pyramides annoncent la fin du voyage. چرخ و هوا رقص کنند جانها ز خوشی بی سر و پا رقص کنند در گوش تو گویم که کجا رقص کنند. Le désert est un monde secret qui parle à celui qui le foule. Dans une éblouissante sensation de plénitude, nous avons foulé les dunes, colorées par l'intensité de nos états d'âme. Et à Siwa, au seuil de l'enceinte sacrée, l'oracle d'Amon nous a chuchoté à l'oreille que nous ne serions plus les mêmes après un tel voyage.
گشته خورشید خوش